Khuv xim xya lub xyoo dhau los, thaum ntawd vim yog tsis paub txog txoj kev khwv nyiaj, tam sim no lub neej thiaj li tseem txom nyem. Tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua tus nws yuav muaj phem hais tias 10 lub xyoo tom ntej peb yuav ua dab tsi peb thiaj li yuav muaj nyiaj, thiab niaj hnub no peb tab tom ua dab tsi thiaj tau nyiaj siv. Feem coob los ntawm kev nqis peev xwb. Ib qho ces nqis peev dag nqis peev zog, koj siv koj lub dag zog coj mus khwv nyiaj. Qhov ob yog nqis peev los ntawm koj lub sij hawm, koj siv dag zog thiab tseem siv koj lub sij hawm mus khwv nyiaj thiab. Qhov peb nqis peev los ntawm koj pob nyiaj, koj muab nyiaj coj mus tsim nyiaj kom tau ntau, xws li tias tsim nyiaj, koj muab ib pob nyiaj coj mus yuav tsiaj los tu, yuav nyuj yuav twm los tu, yuav nyuj yuav twm los coj mus muag tawm, los yuav qoob loo los coj mus muag tawm, yuav khoom los coj mus muag tawm ces tau kam lais mus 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 los muab pob nyiaj ntawd ua lag luam mus los. Yog kev tsim nyiaj, nyiaj nrhiav nyiaj los kuj xiam lub sij hawm thiab. Hnub no yuav los tham txog ib qho tshiab hais tias xya lub xyoo dhau los yog zoo li cas. Kuv yuav los tham txog crypto nyob rau hnub no. Coob leej ntau tus yuav nkag siab txog cryptocurrency lawm yog tias koj ib txwm caum kuv los hais tias cryptocurrency nws yog dab tsi. Hnub no kuv yuav los tham txog xab kus nyiaj Ethereum ntawm no thiab xab kus nyiaj Bitcoin ntawm no. Xab kus nyiaj Bitcoin ntawm no tam sim no nws muaj tus nqi yog 50,000 dollar toj ib Bitcoin. Ho xab kus nyiaj cryptocurrency ntawm Ethereum no nws yog ib Ethereum no 3896 dollar toj ib Ethereum. Tias nws muaj nqis los tau li cas? Piv txwv nyob rau xya lub xyoo dhau los, koj puas tau paub nyiaj cryptocurrency? Kuv vam thiab cia siab hais tias coob leej ntau tus paub nyiaj cryptocurrency lub sij hawm thaum kuv ua cov clip video tawm nyob rau YouTube li no nej mam li paub xwb. Ho ib txhia los kuj paub ua ntej lawm tab sis tsis tau au cees au cees los yog tias tsis tau mob siab mus nrhiav mob siab mus ua kom tau tiag tiag. Coob tus tseem hais tias yog ua tau es yuav rho nyiaj los siv li cas, yog ua tau yuav mus nqa nyiaj qhov twg coj los siv. Qhov no kuv qhia rau nej tias puav leej tib kom nej muaj xwb. Chaw nqa nyiaj ntawd tsis nyuaj hlo, nej tuaj nqa kiag ntawm kuv los yeej tau. Ho nej yuav cia li hu xov tooj tuaj rau kuv, nej xa nej cov nyiaj rau kuv ces kuv mam xa kuv li nyiaj uas nyob rau hauv thab na khas mus rau nej xwb los yeej tau. Qhov ntawd yog ib qho chaw nqa nyiaj tsis nyuaj li, yog kuv ua tau ces nej yeej ua tau xwb. Muaj kuv lawm ces nej tsis txhob txhawj hais tias nej ua tsis tau li. Yog kuv ua tau lawm ces tsuas yog nej muaj xwb ces txhais tau tias nej yeej ua tau li. Kom nej nkag siab tias yog kuv ua tau lawm ces nej muaj ces nej yuav tsum ua tau xwb, vim tias nej muaj tus yuav nug lawm hais tias yuav ua li cas, kuv yog tus qhia nej. Yog nej muaj nej txawj, kuv tsis txawj los kuv yeej cia siab hais tias yog nej txawj lawm, yog nej ua tau, yog kuv muaj ces kuv yeej tau, kuv yeej rho tau ib yam nkaus thiab. Vim hais tias thaum twg kuv tsis paub kuv yuav tsum nug nej, nej yuav tsum qhia rau kuv hais tias yuav ua li no thiaj rho tau siv. Qhov ntawd yog ib qho lus teb ntawm coob coob leej hais tias yog ua tau yuav mus nqa nyiaj qhov twg. Ok, hnub no kuv yuav tsis los tham txog tias vib thim ua yuav ua li cas, tab sis kuv los tham txog tias xab kus nyiaj no yog peb khuv xim los li cas. Nyob rau xyoo 2014 lub 7 hli ntuj hnub tim 24 yog hnub tsim xab kus nyiaj no tawm nyob rau hauv looj online lawv siv tau hauv xov tooj, lawv siv tau hauv internet, siv tau sib pauv, siv tau yuav khoom muag khoom, sib tw siv cov nyiaj no los. Tam sim ntawd tus nqi yog tsim los ntawm tus nqi pheej yig xwb, 0.3 0.8 dollar toj ib Ethereum na. Ib Ethereum no muaj nqi yog 0.03, 0.3 0.8 dollar. Nws tus nqi pheej yig heev li. Tab sis kuv ntseeg tau tias lub sij hawm no koj yuav tsis tau paub txog nyiaj cryptocurrency. Qee leej kuj paub lawm, qee leej yuav tsis tau paub. Lub sij hawm no kuv yuav tsis tau paub thiab, kuv nyuam qhuav los paub nyob rau lub xyoo 2016 thiab kuv pib nrhiav los pib khaws cia, pib lib game kom tau, ces muab coj los khaws cia nyob rau lub sij hawm xyoo 2016 los. Tab sis kuv xav tias yog peb paub nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tus nqi yog 0.3 0.8 dollar no xwb, tam sim no peb yuav muaj nyiaj npaum li cas? Kuv xav kom peb paub tias nyob rau xya lub xyoo yog peb nqis peev mus yuav ib qho nyiaj los cia xwb, tam sim no peb muaj nyiaj npaum li cas? Tam sim no nws tus nqi yog 3900 dollar lawm. 3900 dollar, tus nqi no yuav hloov txhua txhua vib nas this uas muaj neeg yuav thiab neeg muag li. Yog neeg yuav coob, tus twg los tus sib tw yuav ces txhais tau tias xab kus nyiaj no nws nce nqi siab sai ceev heev li. Tam sim no kuv xav paub hais tias, kuv xav kom peb txhua leej txhua tus paub tias nyob rau xya lub xyoo dhau los yog peb muab nyiaj li ntawm ib tug nyuj na, ib tug nyuj no coj mus muag es coj mus yuav. Yog koj yug ib tug nyuj no xya lub xyoo dhau los no yog nyuj tsis tuag hlo no koj yuav muaj pes tsawg tus nyuj thiab koj yuav muag tau npaum li cas? Nej puas tau xyaum yug nyuj los yug tsiaj nyob rau xya lub xyoo dhau los? Tab sis kuv piv txwv tias yog koj muag ib tug nyuj coj mus yuav xab kuv nyiaj cryptocurrency Ethereum no, tam sim no koj yuav tau npaum li cas? Piv txwv tias xya lub xyoo dhau los ib tug phaw nyuj los yog tias ib tug heev nyuj no yog 4 lab kib, nyob li ntawm 400 dollar na. Kuv yuav los laij li ntawm 400 dollar. Ces yog 400 dollar no, 400 dollar no koj muab coj mus yuav nyiaj Ethereum, tus thaum ntawd yog tus nqi pheej yig 0.30, 0.308 dollar. Ces koj yuav tau yog 1000 tawm lub, 1000 tawm lub Ethereum, ETH. Koj yuav tau yog 1000 tawm lub ETH. Siv sij hawm xya lub xyoo thaum xyoo 2014 txog xyoo 2021 no koj yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas? Qhov no yog ib qho tias yog koj yug nyuj yug twm puas yeej nyiaj cryptocurrency. Tab sis nyiaj cryptocurrency nws kuj muaj xuaj nce nqi siab, muaj xuaj kuj poob nqi qis thiab. Qhov no yog ib qho uas zoo yam peb yug nyuj yug twm los yug tsiaj es tej zaum muaj kev ploj kev tuag tub sab nyiag thiab. Ces xab kuv nyiaj tam sim no koj yuav tau yog 1298.7 lub lawm. Tus nqi tam sim no yog 3000 pes tsawg lawm? Nws yog 3902 dollar. Ces peb xav paub tias raug ntau npaum cas, 3902 dollar. Ces txhais tau tias tam sim no peb muaj nyiaj yog 5 lab dollar na, tsis yog 5 lab kib, 5 lab dollar lawm. Peb siv nyiaj yog 400 dollar, xya lub xyoo peb tuaj yeem muaj nyiaj yog 5 lab dollar lawm, 5 million dollar, 5 million dollar. Nws kuj tsis yog tsawg, kuj ntau kawg li. 100,000 dollar, 100,000 dollar ces txhais tau tias yog hauv peb nyiaj Nplog no ces yog ib twb. Nyiaj Nplog nyiaj kib ces yog ib twb, ib twb kib lawm, yog 100,000 dollar. Ces 1 lab dollar ces txhais tau tias yog 10 twb kib lawm. Ces yog 5 lab dollar ces txhais tau tias yog 50 twb kib. Koj ua neej nyob hauv ntiaj teb tav tav li no koj puas tau pom txog nyiaj ib twb kib? Es ntawm no yog 50 twb kib. Koj siv sij hawm xya lub xyoo koj muab nyiaj 400 dollar xwb es coj mus siv sij hawm xya lub xyoo koj cia li muaj nyiaj txog 50 twb kib. Nws puas ntau rau koj thiab? Qhov no yog ib qho uas khuv xim xya lub xyoo dhau los lawm. Tab sis feem coob ua li kuv hais lawm, yuav tsis tau paub txog xab kuv nyiaj Ethereum los Bitcoin no nyob rau xyoo 2014. Tab sis kuv paub nyob rau xyoo 2016. Kuv siv kiag yog xyoo 2016, tab sis kuv pib paub ntawd yog xyoo 2015. Kuv pib lib game, pib lib game yuav muaj cov game uas lib ces tau cov nyiaj xab kuv no khaws cia los lawm yog xyoo 2015. Tab sis kuv mob siab ua los yog xyoo 2016. Tam sim ntawd xab kuv nyiaj no nws tseem pheej yig xwb, nws tus nqi yog 0.95 dollar, 0.95 dollar xwb, nws tseem tsis tau muaj nqis. Ces lib tau ntau los yus tsis mob siab li. Ces lib tau txog 10 20 30 los yus cia li muab muag tawm tas, coj mus yuav npav tawm hauv xov tooj lib internet dua lawm xwb. Ces thiaj ua rau tsis muaj nyiaj siv nyob rau lub neej tam sim no. Qhov no yog ib qho uas peb nqis peev tsawg siv sib lub sij hawm tsib rau lub xyoo ha 10 lub xyoo xwb peb muaj nyiaj lawm. Nyiaj Bitcoin nyob rau lub xyoo thaum 2015 kuv paub ntawd nws tseem pheej yig xwb. Nws yog ib Bitcoin yog 300 dollar los yog li cas xwb, tab sis kuj tsis xav yuav cia thiab. Yog yuav ib Bitcoin 300 dollar cia tam sim no yog ib Bitcoin no yog 50 tawm txhiab dollar, txhais tau tias 47 txhiab dollar yog yus kam lais lawm. Siv sij hawm xya yim lub xyoo xwb, muaj nyiaj txog plaub tsib puas lab kij lawm thiab kuj twm tias ok. Qhov no qhov ok. Tab sis hnub no kuv xav kom peb uas npaj siab yuav ib xub kum los ob xub kum nyiaj cia. Tom ntej no nws yuav muaj nqis li qhov kuv muab laij rau peb saib no. Cov xab kum nyiaj Bitcoin los tias Ethereum no nws tseem muaj nqis kom txog 1 xees dollar mus txog rau 1 lab dollar nyob rau xyoo 2025, yog xyoo 2030. Ces txhais tau tias yog koj yuav nyiaj tam sim no cia lawm hnub koj tab tom tau pob nyiaj no rau koj coj mus noj nyiaj laus. Kuv xav kom peb txhua tus los nrhiav, muab nyiaj nrhiav coj los yuav. Kuv tsis tau txhais tias kom peb mus link game los tias peb link game free. Kuv txhais kom peb muab nyiaj coj los yuav cia. Peb kev free ces yuav tau tsawg na, yog peb yuav cia ces yuav tau ntau. Ces peb qhov nyiaj yuav cia no tseg rau peb noj nyiaj laus xwb. Kom koj nkag siab li ntawd. Ob xab kum nyiaj no yog ob xab kum nyiaj kuv xav kom peb yuav cia. Xab kum nyiaj ADA no, nws yuav phav thab nas los txawv ntawm Ethereum thiab txawv Bitcoin. Nws yog khuj kheej ntawm nkawd, nws yog khuj kheej ntawm ob tug no. Yog li peb yuav Cardano los yog tias ADA cia. Ho xab kum nyiaj ntawm uas SEC los tias eCash no, nws yog xab kum nyiaj tawg los ntawm Bitcoin xwb. Nws ua Bitcoin tas mus ua Bitcoin Cash, ces mus ua Bitcoin Cash ABC tas ces mam los ua eCash. Ces yog koj muaj eCash ces koj yuav cia li tau xab kum nyiaj no pais dawb dawb. Tab sis koj tsis muaj, yog tias koj muaj Bitcoin Cash ABC ces koj tau xab kum nyiaj no mus dawb dawb. Tab sis yog koj tsis muaj ces koj tau yuav cia. Xab kum nyiaj no nws tseem yuav poob nqi kom los txog li ntawm 0.0025. Yog koj pom nws tus nqi los txog lab dab no lawm ces txhais tau tias kav tsij npaj siab yuav tau lawm. Los yog tias tus nqi los txog 0.002395 no ces koj npaj siab yuav tau lawm. Piv txwv hais tias yog koj muab 100 dollar los yuav, kuv los muab laij rau peb tias yog peb yuav 100 dollar zoo li cas. Tam sim no 0.00327. Yog muab nyiaj 100 dollar coj los yuav nyob rau tus nqi tam sim no yog 0.000327, ces txhais tau tias koj yuav muaj, koj yuav yuav tau tag nrho yog 3 xees lub, 3 xees lub eCash los yog xab kum nyiaj SEC. Koj yuav tau 3 xees lub. Yog ib hnub twg nws tus nqi nce mus txog 12 dollar, muab nyiaj 100 dollar coj mus yuav tus nqi yog 0.0032, 100 dollar mus yuav tus nqi 0.000327, ces tau 3 xees tawm lub, ces coj mus khu rau tus nqi 12 dollar. Yog thaum twg nws muaj tus nqi txog 12 dollar lawm ces txhais tau hais tias koj tau 3 lab kij, tsis yog 3 lab kij, 3 lab dollar lawm. Tab sis tsis paub tias xyov pes tsawg lub xyoo tom ntej nws mam muaj nqi txog 12 dollar. Tab sis yog nws muaj nqi txog 2 dollar ne, koj twb yeej tau 6 xees dollar lawm. Ces txhais tau tias koj tau paj ntsig ntau heev li, vim tias koj yuav yog 100 dollar xwb. 10 lub xyoo tom ntej no koj cia li muaj nyiaj txog 6 xees dollar, thwm tias tub kuj yog rau twb lawm thiab, ok lawm thiab. Qhov no yog ib qho kev nqis peev ntawm peb. Hnub no kuv los tham me ntsis txog kev yuav cia. tsis yog yuav es muag tawm. Yuav cia rau koj noj nyiaj laus los tias yuav cia lawm hnub uas koj muaj nyiaj lawm koj xav muab muag tawm coj mus siv lwm yam koj mam li muag tawm xwb. Yog tus nqi no hloov mus thaum twg lawm ces txhais tau hais tias koj cov nyiaj no nws yuav nce nqi mus tas li xwb. Yog 25 dollar thaum twg ces txhais tau koj muaj 7 lab, 205 thaum twg ces 76 lab. Yog nws txog 5 dollar xwb los koj yeej muaj txog 1 lab lawm, 1 lab dollar lawm. Koj tsis tas yog kom nws nce nqi siab siab npaum Bitcoin es 50 phav na. Yog nws tseem txog 50 txhiab dollar ib yam Bitcoin lawm na, nyiaj ntau npaum li cas kuv lub kheej laij no twb laij tsis tawm lawm no, nej puas paub tias tawm tus i no los xwb, laij tsis tawm li na. Ces tsis cas pes no koj yuav tos kom nws muaj nyiaj txog lab dab uas 5 txhiab dollar, 500 dollar xwb twb tau 152 lab dollar lawm, 50 xwb twb tau ntau npaum no lawm. Ces yog tsib xwb los yeej tau, ib xwb los yeej txaus siab lawm na, tau 3 xees dollar na. Ces qhov no yog ib qho uas kuv xav kom peb yuav cia xab kuv nyiaj SEC los xab kuv nyiaj eCash no. Yuav cia. Nyob rau hauv Binance no tuaj yeem yuav tau lawm ne, leej twg siv Binance tau los tuaj yeem yuav tau lawm, leej twg siv tsis tau los yog xav yuav los kuj yuav tau ne. Xa nyiaj rau kuv yuav rau nej los yeej tau ib yam. Tab sis yog yuav P2P xwb mas tus nqi nws yuav hloov mus txhua hnub thiab tus a tas laj piaj siab ne. Ces yog nej muaj nyiaj dollar ces xa hauv Mastercard, yuav Mastercard xwb no ces nws kuj tau tus nqi pheej yig zog, tab sis nws, yog nej yuav ntau lawm, yog yuav lab dab pua dollar los xwb ces raug txias tsawg na. Tab sis yog yuav lab dab ntau lawm ces Mastercard los kuj uas txiav nyiaj ntau kawg li thiab na. Piv txwv hais tias tam sim no kuv yuav Mastercard li ntawm, yuav xab kuv nyiaj BUSD no. Piv txwv hais tias kuv USD, kuv yuav li 1000 dollar na. Yog yuav Mastercard ces yuav 1000 dollar, ces txhais tau tias peb caim mus 1000 dollar tab sis peb yog tau lab dab li ntawm 975 dollar xwb. Tab sis yog thaum peb caim kiag mus tiag tiag thiab no ces txhais tau hais tias peb yog tau li ntawm 955 dollar xwb. 50 dollar nws poob pais dawb dawb, raug txiav pais dawb dawb yog qhaj tham niam lawm. Ces 50 dollar no ces twb raug ntau lawm thiab. Ces ib txhia tsis nkag siab tias, o, kuv xa nyiaj rau koj yuav mas cas kuv xa ntau luaj koj kam lais ntau luaj, tab sis tsis yog. Cov no yog cov mag txiav pais lawm xwb, raug txiav mus lawm xwb, kuv tsis tau dab tsi, yog kuv pab koj yuav ces kuv pab koj yuav xwb. Qhov no nws raug txiav pais dawb dawb lawm xwb. Kom nej nkag siab li ntawd, kuv tsis tau noj nej ib qho nyiaj qhov twg li. Coob leej uas xa nyiaj rau kuv lawv tsis muaj chaw yuav ces lawv kom kuv yuav es kuv mam xa mus rau lawv xwb. Tab sis mas phoj lam hais rau kuv tias cas noj nyiaj ntau luaj, kom nej nkag siab tias kuv tsis tau noj nyiaj. Tab sis qhov no yog qhov uas lawv muab txiav mus lawm na. Qhov no yog lawv txiav mus lawm xwb. Peb yeej tsis xav kom txiav tab sis lawv txiav lawm ces yog peb li cas los peb yeej xav yuav kom tau ces peb yuav tsum nyoo rau lawv txiav thiab. Ces lawv txiav los peb yuav na. Tab sis yog tias yuav mus rau lwm qhov ces txhais tau hais tias nws yeej muaj khuam xiaj na. Yog yuav P2P los yeej muaj khuam xiaj hais tias thaum koj yuav ntau lawv tsis xa nyiaj rau koj, koj cia li poob nyiaj dawb los yeej muaj thiab. Kom peb nkag siab li ntawd. Nyob rau tam sim no kuj muaj ntau yam nyiaj uas nws tseem muaj nqis nyob rau neej tom ntej. Xws li xab kuv nyiaj no los nws yeej tseem muaj nqis mus thiab. Xab kuv nyiaj no los kuj yog ib xab kuv nyiaj uas nws tseem muaj nqis mus rau neej tom ntej thiab. Xab kuv nyiaj no los nws kuj tseem muaj nqis thiab. Xab kuv nyiaj no nyob rau xya hnub dhau los nws tuaj yeem nce txog siab npaum no, nws yog 0.5 xwb, nws tuaj yeem nce txog 1.5 na. Thaum ntawd yog yus loo thwm li ntawm 100 dollar na, piv txwv xya hnub dhau los. Xya hnub dhau los yog kuv muaj nyiaj 100 dollar kuv mus yuav tus nqi yog 0.5, ces tau 200 na. Tam sim no tus nqi yog 1.5. Ces kuv muag ces tau 300 dollar lawm, ces txhais tau tias kuv twb kam lais 200 dollar lawm, 200 dollar lawm phai nai xya yim hnub. Qhov no yus muaj nyiaj ntau yus loos nyiaj ntau, yog koj muaj nyiaj tsawg yog koj kuj loos tau tsawg. Piv txwv tias koj loos 10 dollar xwb, ces txhais tau tias tam sim no koj kam lais li ntawm 20 dollar. Saib zoo li tsawg tab sis yog muab piv rau koj pob peev ces nws yog ntau lawm, ntau tshaj koj pob peev. Yog koj muaj nyiaj li ntawm 2000 dollar ces koj ntsis no koj twb tau txog uas kam lais txog 4000 dollar lawm. Yog koj loos ntau ces thwm tias zoo li koj tau ntau thiab. No yog kev uas yuav. Tej zaum clip no yuav ntev los lawm. Siv lub sij hawm ntev txog 20 nas this tab sis yog koj saib lawm, kuv vam thiab cia siab hais tias koj kav tsij rau siab los nrhiav nyiaj cryptocurrency. Muaj coob leej uas lawv nqis peev mus yuav tsiaj los tu, nqis peev mus yuav av lawm hnub muag tawm, tab sis kuv nqis peev los yuav cryptocurrency xwb, kuv tsis tau nqis peev mus ua lwm yam. Yog ib hnub twg nyob rau lub neej tom ntej no cryptocurrency muaj tseeb tiag nyob rau txhua lub teb chaws lawm, cov nyiaj no nws tseem nce nqi siab heev ces txhais tau tias yus yuav muaj nyiaj thiab. Ho yog ib hnub twg cryptocurrency los cov nyiaj no nws maj mam tuag poob nqi mus zuj zus lawm los yus mam li pib dua lub neej tshiab ua liaj ua teb dua. Qhov no yog ib qho chaw xav kom peb muaj nyiaj phai nai 10 lub xyoo tom ntej no. Yog koj tseem tab tom nyiam cryptocurrency thiab npaj siab, kuv tseem qhia txog cov clip video. Yog leej twg tsis muaj nyiaj, maj mam nrhiav kev free tau thiab, tab sis nws yuav tau qeeb. Ho yog leej twg muaj nyiaj los tuaj yeem yuav kiag cia xwb, noj qhov nws nce nqi mus tom ntej ces yus cia li noj qhov nqi siab ntawd mus lawm xwb. Vam thiab cia siab tias koj yuav caum kuv nyob rau ib ob peb Hmoob mus rau lub neej tom ntej, mam li sib ntsib dua nyob rau cov clip qhia txog kev nrhiav nyiaj cryptocurrency los nkag koj lub hnab, thiab yuav qhia txog vib thim koj thau cov nyiaj no coj los siv nyob rau lub neej saum no, yuav mov yuav zaub noj yuav ua li cas.